Good morning! Nagka-problema ba mo og unsaon pagbutang og eyebrow sa inyong kilay? Dili na jud problema karon. Bisan dili ta kabalo mo badles sa atong kilay kay naa na tay Avon Brow Boost Volume nga imo lang i-brush sa imong kilay in upward motion ug magka-eyebrow na ta. Unya, dali ra jud kaayo buhaton. Konting brush sa kilay, okay na. So, duha ni siya ka shade ang available. Ang brunette o dark brown. So, mauna siya guys. So, dili na ka ma-problema o unsaon kay ang pagbutang jud sa kilay naa na siya sakto nga measurement. So, para nga maklaro, kanina lang yung Avon Brow Boost ang inyong gamiton kay para dali ra kaayo. Wala na ka, dili na ka magsukod-sukod sa imong kilay, diretsoho na lang nimo og brush og sundon nimo ang shape sa imong kilay. Okay na dayon. That's all. Thank you.